অবিলম্বে মাধববাড়ি কাণ্ডের দোষীদের গ্রেপ্তার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। অবিলম্বে মাধববাড়ি কাণ্ডের দোষীদের গ্রেপ্তার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। অবিলম্বে মাধববাড়ি কাণ্ডের দোষীদের গ্রেপ্তার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। মাধববাড়ি কাণ্ডের দোষীদের গ্রেপ্তার না করা হলে সারা রাজ্য জুড়ে বৃহত্তর Khadu o tini belai khe o salno rwui, mo kaisa chini belai sal kosom. Tani hwnla o salo chwng ta hwnai CAA ni khilaf joto sai mano. Chini Tripura haste bwswk mane ta hwnai o jaga bwswk jora tongthai safety ebong bwswk jora chini safety rok abo joto sai mano. Abono bagwi chwng ta hwnai oro je chwng je tongmani Tiprasa, non Tiprasa, Muslim sara je borok rwnai chwng o jaga jotesto borok wngjak. Kintu CAA ni khilaf chwng ta hwnai jokhon protest khlai thani, aphuru chini ta hwnai chini satro songothon rok, tei ta hwnai chini dophani, dopha hamkraini samung tangwi tongnai rok, borok thani kaisa belai chini je tabuk rajya sarkar chalok tongnai, belai no kaisa akromon khlai kha, belai no kaisa chini Tiprasa rokno belai khe dukhu rwkha. O sal mane chwng chini belai no tongthokya, belai no chwng naisilio. Tamo hwnai chini borok je ta hwnai man somman rwya khlai chini switok, switok dam mansuk. Chini borok mwnwi se wngwi chwng dam se manjao ha. Serokom khlai kaisa chwngno akromon khlai ha. Belai no naisilio, belai no chwng dukhu mano. Belai no ta hwnai dikkar janaio chwng ta hwnai rajya sarkar no. Je kaisa chwng CAA ni khilaf walai thani, barulai thani. Chwng tini o jaga borok no tei baireni phatani borok no aro o jaga chwng sep riya hwnwi chwng tini ta hwnai chwng walai toklai khlaiya bano chwng ta hwnai khorang thansa khlaiwi chwng tini mwsangsa khlai kaisa chwng awaj tisamani chini thani kaisa belai no borok ta hwnai sanani belai no kaisa agar rwha obo sal belai no chini bai dukhujonok tei next time jate omo hai ta wngthok appeal khlai ang sorkar je phano wngthok kintu government je phano chalaithok next time o jate ebar ditiyo bar omo hai ta wngthok omo hwnlai chini ta hwnai kaisa chini protest birat wngnai obono sani muchungo ang chini tini chwng satri simungni chwng hwnai bises khlai chwng dopha hamkraini samung tangwi tongnai rok chwng tini thangsa wngwi TCF, TISF joto pal baksa khlai chwng tini Tiprasa non Tiprasa chwng tini obo ta hwnai Black Day no chwng mani nango ebong mani chwng tini baksa khlaiwi tini prothom phoro chwng tini khlai lai thang satri simungni Tipra Motha ni bisingtwi. Ebong sani muchungo tini oma je nai tongnai chini loge rwphaini kok joto borok kintu tani rwya borokni khao tamo mansukma bono ang sai manya kintu sani muchungo tini Hambai. Tini o chwng Black Day palon khaimani karon ta khe bo se je chini Tiprasa satro satri rok je andolon khlaimano, abo khlaimano twiwi je ta bortoman sasok dol BJP sarkar borok chajakya wngwi je chini Tiprasa je student tongo, borokni andolon aro borok direct sorasori borok guli chalogo, hwnkhe prai panch jon twi ta prai wngnai borok ahoto wngmani, hwnkhe borokno chwng nugwi tongo, chwng sara Tripura basino nugo je ambulance bai twlangmani pore o kho rasta o borok kasowi borokno sokwi je satok paitok bo tok khaimani, aborok belai chini Tiprasa rok kha khamlaijak, khao dukhu nanglaijak, tei aboni bagwino chini sudu Jogodpur sara kho sara Tripura o chwng bwkha dumani tinini bo 3 January chwng jaga jaga o sob jaga o no chwng